Tunggal salisal asarang iten, isagana iti bagi bunga gataklunen. Mangabak maabak si pupuso nga waten, better lang next time no napa iti panggap kengagem. Ay bang nga oras tayo amin mga kadaniw. Iti tayo kung daway, may sa daniw manin, ti sagot ko kata kayo. Daniw man ngayon na pinoluan, aging gana iti maudi, alaban mo. Nabatingting ti kampana, kay papananen ti gera, nagbaitan dano nito ken nauya, iti may kadwagon taway, panagsamo da. Siniimitita mo, mabainda palang iebet ti kamao. Yaminin malmalpas ti mo natallo a minuto, dito yan na nakatsyempo, ni Noe ti danog asunido. Sakbaya mapatid ti kampana iti ramwan, the Filipino Plus ison tinatuban. Ngarod tayo iket na bilangan, save by the bell, iso na ket swerte pa lang. Iti sa serrek ti round 2, gapo ti pan nakatumba, ti opening round ni Nonito. Madlaw nga ison ket dehado, ngem uray no kasta, laban data, saan na simuko. May sa minuto, ken 30 ket 6 a segundo, nabatbati ti oras ti round 2. Dito yan na nagdirimanin dagiti Apones, tawanan di kaway ni Pilipino, Inoue versus Nonito Parto, ison tinagmudo. When iti may kadwagong daway, manok tayo ket naabak manin. Ngem uray no kasta, ditay ko may sunay bain. Tanaminado saan lang naminsan nadaras ang nagbalin, champion ng Ted Dayaw kas hari iti boxing. Agbiag Nonito, agbiag ti puli ni Pilipino, dayaw ti may paay kengka, innak kengkag saludo. Aging gana iti maudi alaban mo, innak tulat tay pukaw, manso, laban, Nonito. Mga kadaniw, dita manin, tinagtungidan, tipsang kabasit, adani ko. Ket kastan, agyaman, agyaban nunay. God bless us all. Please subscribe to my YouTube channel. Thank you. Bye-bye.